Allinchamusqas kachunkichis chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay canal Bomba Kilas nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku mosoq takiyta, chayta uyarikusun kunan p'unchay. Chantapis qankuna yachankichis kay Bomba Kilas uj yawar ayllu hina maypichus tantakunku askha takiy runas, paykuna takirimunku qhichwapi, españolpi, kay género rap, hip hop nisqapi. Chayta uyarikusun kunan, kunan parlarisaq castilla qallupi runamasi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Bombas Kilas. Ellos han vuelto a subir varios vídeos de los cuales voy subiendo poco a poco. Esta vez vamos a ver la canción Kinsa, Kinsa Estrés, a ver qué es lo que nos transmite. También quiero comentarles que este canal Bomba Kilas es un proyecto grande que ellos tienen donde se reúnen cantantes de diferentes países. La mayoría son de Ecuador, también de Perú y de otros lugares de Sudamérica, se puede decir, donde ellos se apoyan mutuamente para sacar este proyecto. El título del vídeo es Bombas Kilas, Kinsa Primo MC S Dom Gato Amau, Amaujuri Producciones arroba Cartet Beats. Bueno, Kinsa ya les he dicho que es tres. Son tres artistas, yo creo que por eso pusieron ese nombre, no lo sé. Bueno, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles así también ustedes todo lo que entiendan, piensen o sientan, comenten en la caja de comentarios. Llaqtamas qankunapis kunan uyarikunkichis qhawarinkichis chayman hina umachakuspa t'ukurispa sumaqta qillqarimuychis chaskista, chayman hina noqa ñawirisaq, chayman hina tukuy ñawiranqanku. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta. Yeah. Kinsa. Alisha Mushka Kapaychi. Alishka Mushka Kapaychi. Y eso es lo que yo digo. Allinchamusas kachunku, es como bienvenidos a todos, y es muy diferente, ¿ve? Hay variaciones, pero vamos a seguir escuchando. Qankuna llaqtamas uyarichis sumaqta, yachanaykichis. Kikinkunawa, Primo MC. Kikinkunawa, ellos ponen con ustedes, y nosotros en quechua boliviano qankunawan decimos, con ustedes, ¿ve? Hay variaciones, pero se va aprendiendo. Yo voy aprendiendo cada vez con lo que ponen en la traducción. Ahora sí seguimos. Don Gato, Amauri. Se Berenice en la casa, con los ayus aquí presentes. El Primo. Tahuantinsuyo renace. Ajá. Carter Beats. Llaqta purami kanchi, makita kuri shunchi, yarhaymantami tawka wawakuna llakilla purinmi. No capta el de corbata sentado en su silla, presidente caca, esta rebeldía es de alpargatas, la comuna harta, la piedra levanta, ama pacacuychu, ama manchaychu, somos la voz de todos mis ayus, esta mazamorra se te atorra, tu mente borra, si quieres llora, chupa esta gorra de mi sonorra, si te chumaste, bótate en estera, aucarruna, no perdono ni una, fresco para algunos, para otros ayauma, ñanguta mañachi, yali, green perguachi, saca un rico trago y ñapis mi miranchi, ya ra ray, quichuas en el may, oye chapa sucio, quita ta ta ta, esto es rabandino, chicha en vez de vino, la ley del cabildo, a justicia lindo, cuántas veces te escupí, gobierno que estás ahí, mírame y sigo aquí de pie, no te levantes cabrón, mejor retírate, mírame y sigo aquí de pie, no te levantes cabrón, mejor retírate. A mí lo que me gusta de estos artistas es que no pierden su idiosincrasia, no pierden su forma de hablar quechua, lo transmiten, lo siguen cantando, se sigue aferrando a la vida, a la cultura ancestral quechua. Es muy importante sus ideas que, tal como cantan en estas canciones, recriminan lo que es el gobierno, el sistema. Muchas veces ya he hablado sobre ese tema, qué podemos hacer, qué cambios podemos hacer. Desde el núcleo familiar tiene que haber un cambio para que haya cambio en todo el sistema. Si nosotros no cambiamos desde el núcleo familiar, no va a haber cambio. Si nosotros no enseñamos valores a nuestros hijos, tanto hombres como mujeres, para que se respeten en igualdad, no va a haber cambio. Desde ahí podemos hacer muchas cosas y también ya les he dicho de los gobiernos que tienen que haber. Yo creo que me canso de decir, pero voy a decir que tiene que haber una reforma laboral, ya les he dicho muchas veces. Los únicos que se pueden elegir tienen que ser a los presidentes, diputados, cancilleres, ministros y todas esas cosas. Se puede elegir por votación. Pero la mayoría de las personas que trabajan, secretarias, ingenieros, diputados, médicos, todo, todo en todas las instituciones nacionales, tienen que ser personas que den un examen. Como dan un examen para egresar a la universidad, para demostrar sus capacidades. Así, esas personas van a trabajar conscientemente. Porque la mayoría de las personas que entran no es por su capacidad, es por seguir a ciertas personas porque le prometen y les ofrecen de todo para seguir ganado, o sea, para salir ganadores en la elección. Y una vez eso se olvida, les utilizan. Entonces, no sigamos en eso, porque si seguimos haciendo eso, no vamos a cambiar. Ya les he dicho, la educación es la revolución. Por mucho que vengan y digan la educación no sirve de nada, es mentira. Si no hay educación, ¿quién nos cura nuestras heridas? ¿Quién nos opera? ¿Quién maneja los aviones? ¿Quién construye aviones? ¿Quién hace la tecnología? ¿Quién hace los ordenadores, los chips? O sea, ya les he dado miles de ejemplos. Es bueno reclamar, pero también tenemos que dar ideas, porque si no damos ideas, la gente siempre va a reclamar y reclamar y reclamar, pero no, tenemos que dar ideas, tenemos que decir, esta solución se puede hacer para este problema. No sé, pero el artista reivindica muy bien lo que piensa. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun nin, qan kay kamachiqkuna kay gobiernopi imaynatachus ruwanku, mana sumaqtachu yachanku ruwayta, imarayku wawas ñapis yarqhayman ni t'antapis kanchu mikhunankupaq, qankuna uyarishankichis imaynatachus takimun. Chayman hina noqa nini sayk'uniña noqa nispa imatachus ruwankichisman qankuna yuyaywan rinaykichispaq kay kamachiqkunaman nimunaykichispaq kayta ruwanaykichis tiyan, sumaq llank'ay mask'anaykichis tiyan tukuypaq. Chaypaqqa imaynatachus yachay hatun yachaywasiman rinapaq huk examen ruwakun, chayman hina llaykunku, kikin ruwananku tiyan llank'anapaq tukuy instituciones maypichus llank'anku, médicos, secretarias, abogados, arquitectos, ingenieros, tukuy chaykunapaq kanan tiyan. Imarayku kay runas kamachiqkuna yaykunanpaq gobiernomanqa runata yanapaway, yanapaway, yanapaway votoykiwan kunan qusqayki huk llank'ayta qankuna noqa yaykus chay rato yaykunqanpis. Runaqa chayraykulla rinku, mana rinkuchu yachaspa llank'aq chay oficinasman nisun. Machay kananñachu tiyan, chantapis gobiernospi familias yawar ayllus entero yaykunku gobierna, mahinachu kanan tiyan uqlla. Mana rinmanchu qhari warmi, tatan, maman, sobrinon, achin, ni tukuy rinku llank'aq gobiernoman. Mana hinachu kanan tiyan. Chayqa wajinaman tukunan tiyan. Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Chantapis kay imaynatachus nimun kay takiypi sumaq kay takiy runa. Kunan uyarina kay takiyta imaynatachus takimunqa. Pañapi kuna tapas kangapa, pagtami kangapa, chinja kuspa puringapa, kukuris pamirangapa, tuna simita tarpungapa, kay pa mi hit hawan chapunchi, Latinoamérica indígena tariku chinchi, ama chucha, ama shua, ama killa kaichu, maske shimita watapi pajama pajaichu, shinami. Ya pues patar ya no pasará mi kunchi, se gusta sarata putas pasata ruta mi fianchi, shinami tianchi, kichwa tarimanchi, hawa urkukuna manda, waikukuna manda, marikanchi, pichiha, mata guata kuna Kashpapash yalishka chinchi kawsay kashpapash mana chinkarishka hatun taytakunaka pakta kashka puntaka shuk makillami kashka kacharichitami maskashkakunaka Qatirakanchik allpamanta yakumanta jatarishunchik Nashunkachu tawkami kanchik runakuna kashpa runallata kashunchik kay ñuka ayllu ¡Guau! ¡Qué fuerte! Me gustó, ¿eh? Cómo rapea este chico. Llaqtamanta Cotacachimanto Pachamamawan kaytukunata rikuchi kay wamra Este segundo artista que cantó es de Inmortal Cultura. Es un chico que, ¡guau! Son dos que rapean. Me gusta cómo rapea en quechua porque defiende todo lo que es en sí la madre tierra, como se puede decir. Recuerda los 500 años de esclavitud, todo lo de sufrimiento y dolor. Recuerda quiénes somos, de dónde venimos, por qué estamos aquí. Tenemos que estar unidos como el maíz. Tantas cosas que se puede decir de esta canción. Ustedes van a leerlo, van a entenderlo. A mí me gusta cómo cantan porque todos los jóvenes que les siguen a estas personas se están concientizando de que una cultura es fuerte si la gente aprecia lo que tiene, pero si la gente deja de apreciar, odia lo que son, como se puede decir, con sus rasgos indígenas, esa cultura, por mucho que exista, no, la gente no lo va a querer conocer. Es importante eso. A mí, como dicen, todos tenemos que levantarnos. El Tahuantinsuyo está volviendo a renacer, pero el Tahuantinsuyo tiene que volver a renacer, como ya les he dicho, sin contaminación. Buscar tecnología ecológicas, prepararse la gente joven, sean agrónomas, sean biólogos ambientales, sean tantas cosas que se necesita para mantener a salvo la tierra. Yo los digo porque es su futuro de ustedes. El mío ya de aquí a unos 30 años quizás ya no estaré en esta vida, pero ustedes sí van a tener sus hijos y a sus hijos no van a querer que estén siendo esclavos sin cadenas. Y ya les he explicado cómo. Es para hablar mucho, pero yo creo que ustedes también ya leyendo la canción se van a dar cuenta. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa imaynatachus takimun noqamanqa sunquyman chamuwan. Munani uyariyta imarayku sumaq yachayniyuq chantapis imaynatachus rapeamun nikun imaynatachus kunkanman rimamun sumaq. Chay takiy runa tiyan waq sutiyuq kanalnin Inmortal Cultura chay chaypi sumaqta takinku iskay runas qhichwapi sumaqta. Kunan uyarisun ima nispachus kunan kay waq runa takillanqataq. Chayman hina noqapis nillanitaq qunqasani niyta. Imaynatachus kay llaqtapi nin sara hina imaynatachus uj q'uruntalla chayman hina tantakunku sara. Kikin kanasunman kay Tawantinsuyu. Imarayku chay chhika watastaña llakipi kawsarqanku runa masinchis. Kunan watiqman hatarikamusan Tawantinsuyu. Hatarikunanchis tiyan tukuy llank'anapaq kay Pachamamapaq, mikhuna kananpaq wawayninchispaq. Ichapis noqa wañusaqña, qankuna wawasniyuq kankichis, qankuna sipas warmis, sipas waynas. Wawasniykichis ima qunkichis? Chayrayku llank'ana tiyan, ama hallp'aykichis ranqhaychischu, ranqhankichis chayqa waq runa ya hallp'aykichis hap'inqa ma kusachu kanqa. Kunan qhawarinallapuni. Manta, Otavalo, Ecuador, mama llaqtamanta Chakiñanta, purispa, takispa, rimaspa, nimata, manchaspa. Rukukunawan tushuspa, takispa, yuyaykunata uyaspa, shuk punlla Chayamunkaman aswata upyaspa, machangakaman inti raymi pirisha. Boy, aya llukshinchin, aya llukshinchin, inti raymipi, inti raymi. Boy, aya llukshinchin, aya llukshinchin, inti raymipi, inti raymi. Tukuy yachanmi, asienta wambra kaypi kanchik. Mamata kuyuchinki maypi kashpapash Hari hari ha Yarini llakilla wamrakuna sakinchin kayta ñukanchik kawsayta ñukanchik rimayta chakna kapi ñukanchik kidanchik Yarini llakilla wamrakuna sakinchin kayta ñukanchik kawsayta ñukanchik rimayta chakna kapi ñukanchik kidanchik ha Raymanda Ilumánmanta Otavalo Ecuador mama llaktamanta Chakiñanta purishpa takishpa nimata manchashpa ha Tumbasquilas. Kimsa 3. ¡Wow! Me gustó mucho la canción y como ustedes han visto, pues la cultura es importante, nuestro idioma es importante, de surgir es importante, los niños empezar a hablar, aquellos que están cerca de su comunidad o de su familia que hablan quechua, hablen, no tengan vergüenza, no digan, ay, yo no quiero aprender eso, no. Puedo entender que aquí en España la gente no quiera aprender porque no es parte de su cultura, pero en parte de Sudamérica sí. ¿Por qué digo es importante? Así vamos a ir creciendo, demostrando que ser indígena no es nada malo. Malo es robar, matar, mentir, eso es malo. Ser indígena no, ser indígena es un brillo. En cualquier rincón de este mundo hay un indígena y ese indígena es un brillo porque está luchando contra todo mal por preservar la naturaleza. Y muchos, muchos están queriendo por esto, ustedes saben. Estos chicos a mí me gustan mucho. Les digo por qué me gustan, porque no pierden esa esencia arraigada que tienen de su idiosincrasia. Eso, la vestimenta, eso me gusta. Más que todo me gusta de Inmortal Cultura. Esos dos chicos siempre están con su traje típico de Ecuador. Me gusta mucho resaltar esas cosas porque valoro. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarinkichis sumaq kay taki qhichwapi takirimunku. Chantapis nini imaynatachus nimunku hatarina tiyan wawarayku, inti raymirayku, pachamamarayku, tukuy ima. Chaymanrayku nuqanchisqa hatarikunanchis tiyan. Ichapis llawaraylluykichis parlarinkichis, ama p'anqakuychischu yachaqayta kay runa siminchista. Parlaychis, ama qhipakuychischu. Ñawpaqman rina tiyan. Maypichus kay pachapi, may k'uchupichus tiyan uj indígena k'ancharin imarayku. Chay k'anchayninwan paykuna wayk'anakusanku hallp'arayku. Tukuypaq mana wañunanpaq kay pachamama. Chayraykus nuqanchik hatarinanchis tiyan. Chayraykus nuqa hina parlamuni kay takiy runa sumaq k'achituta takimunku qhichwapi. Kunan saqasaq link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykiman chayman hina yanapasun kay takiy runasta. Gente, como siempre, voy a dejar el link de este canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir disfrutando de sus vídeos de Bombas Quilas, porque hay cantidad de vídeos por subir como de muchos otros artistas. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.